من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني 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 كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني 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 كنت من الظالمين. علمنا شيخنا ونبيه حبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى وصل الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال. Masih dalam kisah Allah bersifat dengan alimun. Jadi di antara sifat kesempurnaan Tuhan kita, yaitu Allah bersifat alimun, artinya maha mengetahui. Jadi kadada nang kada katahuan Tuhan, semuanya jelas, semuanya nampak. Maka mustahil yang jahil, kada diterima oleh akal. Akal menolak kalau Tuhan bersifat jahil. Yang pertama, apabila jahil, kada bisa baulah-ulah karena jahil. Urang bungul bisa lah baulah-ulah? Nah, mustahil. Jadi urang nang apabila ulahannya itu ada, maka ulahannya ada manusia, ada jin, ada malaikat, ada binatang, ada tumbuhan, macam-macam ulahannya, berarti dasar lihai banar sidin, maha alim. Nah, jadi dengan menyaksiakan akan bikinan-bikinannya, ulahan-ulahannya, nampaklah bahwa di hati kita Allah itu adalah bujur-bujur alim, ahlinya, lihai. Nah, itu. Itu nang nampak di hati sudah tak. Kada kawa didustakan. Buktinya ada, ya kalo. Model abah guru tu lah, alim sidin, alim gonol. Mana buktinya kealiman sidin? Guru-guru sidin tu mangaji pulang lawan sidin. Kada usah ngalih. Handak mangatahui kealiman Abah Guru Sekumpul, paguruan-paguruan sidin nang tuha-tuha mangaji pulang lawan sidin. Ada nang ahli fikih, ahli hadis, ahli napa ngarannya, ahli ilmu alat. Itu nang mangaji lawan sidin tu bubuhan nang profesor-profesornya tu. Ada nang jaka bahasa kita, kada nang incaan, habib-habibnya pulang, nang mangaji pulang, nang bubuhan nang ahli kasyaf jua, nang bubuhan nang di Tarim. Coba dahulu bubuhan Tarim nang wali-wali nitu umpat mangaji daurah, ja bahasa wahini tu daurah. Ada nang 2 bulan di Indonesia umpat mangaji lawan sidin. Model kita kan urang Indonesia ada daurah ke Tarim, ada 2 bulan, ya kalo, ada nang ya barapa bulan, macam-macam lah untuk tabarruk, maambil berkat. Nah, sama itu jua di Sekumpul dahulu banyak bubuhan nang bagilir, ada nang dari Palestina, ada dari Madinah, ada dari Makkah. Coba. Sampai ada nang alam sebelah. Ya, buhan alam gaib. Ya kalo, raja jin ngarannya Hamidum Majid. Nah, ini umpat mangaji jua lawan sidin, bakhodam lawan sidin, manunjukakan alim gonol abah guru tu. Nah, itu. Manunjukakan alim gonol. Ada seseorang, seseorang ini alim gonol jua, dipendiri oleh Guru Bangil, dan sidin ini adalah ipar daripada Guru Bangil. Ujar Guru Bangil menyambat Guru Sekumpul tu alim gonol, alim banar, alim gonol. Lalu imbah sudah lawas bakhodam lawan Guru Bangil, ipar sidin, Guru Bangil bulik ka Hadratullah, lalu sidin ke Banjar menggiring abah guru di Sekumpul. Di mana kealiman Guru Sekumpul, di mana kealiman sidin nang Guru Bangil ni mamuji? Mun sampai paguruan mamuji murid, berarti napa? Luar biasa. Kalau sudah paguruan mamuji murid, berarti murid tu luar biasa sudah. Alim gonol. Jadi ujar nang ipar Guru Bangil tadi, di mana buktinya? Ipar Guru Bangil tu ngaran sidin Kai Abbas, masih ada lagi, masih ada Kai Abbas. Di mana kealiman Guru Bangil, apa Guru Sekumpul nih? Kenapa jar sidin, tempo aku saruan umpat di mobil abah guru. Jadi abah guru di muka, aku di belakang. Jaka nu tu model bangku tengah tu ya lah. Kenapa dari kejauhan tu ada melihat bini-bini rabah? Jaka ibarat tu model bersepeda kah atau berkendaraan kah rabah gitu nah. Jadi ujar abah guru Sekumpul, "Bas, Bas, tu ada bini-bini jauh-jauh tu nah rabah. Kasian banar. Kasian kada, Bas?" "Nggih, kasian." Jadi ujar abah guru, "Ikam wani mamadahakan kasian, pintangan mana kasiannya? Pintangannya atau pintangan mana?" Jadi ujar Kai Abbas, urangnya ahli mantik jua. "Karena ulun duduk di belakang, pian di muka, berarti pian nang tatahu kasiannya." Urang ahli mantik jua ya kan. Nah, kada nang wani langsung menjawab model pembisa-bisanya tu kada. Karena pian duduk di muka, berarti pian lebih tahu pintangannya. Ulun ni duduk di belakang. Ujar siapa? Kai Abbas ni tadi. Nah, Bas, kalau rabah, Bas ai, badarah, ya kah? Anu, baluka-luka tu napa bahasa Cinanya? Bingsai. Nah. Bingsai. Ya kalo, bingsai, beluka-luka, bapatah-patah, ya wajar. Wajar. Nang ngaran kasiannya tu, Bas ai, pintangan inya tu nak kaluar pada rumah dalam keadaan kada basarudung, mambuka aurat, pintangannya situ nang kasiannya. Amun rabah, bingsai, luka, patah, itu biasa. Nang paling kasian kaluar pada rumah kapala tabuka, kada basarudung. Nah, pintangan situ. Itu jar sidin nang ujar Kai Abbas, nang ujar Guru Bangil alim gonol tu itu. Karena nang ngaran urang alim itu takut murkanya Allah, takut kepada marahnya Allah, takut daripada manggawi nang haram. Itu nang ngaran alim. Nang ngaran alim, karena di dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u." Hanya saja hambaku nang bailmu, nang tahu di aku, itulah nang takutan lawan di aku. Jadi hambaku nang alim itu nang takutan lawan aku. Itu. Jadi takut kepada Allah itulah hasil daripada ilmu. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Jadi mun kita walaupun tetal tuan guru tapi takutan susah, berarti balum alim ngarannya. Kalau kita dikiau urang kiai tapi takutan kalu pina kada dikiau urang lagi, ya kah? Bisa jua di hati tu gair kalau pina kada diundang urang, ya kalo, kada dapat anu, kada dapat amplop lagi. Gair, takutan kalu pina di hati masyarakat ini ada benci, sarik lah, takutan berarti balum alim lagi. Apalagi takutan garing, takutan mati, maginnya ai. Itu kada alim ngarannya. Nang ngaran nang alim itu innama yakhsya, yakhsya, takut kepada Allah. Senantiasa, fi'ilnya fi'il mudhari itu. Innama adatu hasar, adat hasar ha pulang. Artinya kada lain lagi, yakhsya, senantiasa takut daripada hamba-hambaku nang tahu di aku, yaitu ulama. Jadi amun nang takut, nah, nang lain daripada Allah, berarti namanya belum ulama jar sidin. Belum ulama. Gitu. Takut itu tadi timbul ya dari makrifat jua. Dari pengenalan kepada zat Allah nang maha segala-galanya. Ya kalo? Nang maha perkasa, nang maha gagah, nang maha kesar, apa, keras dan sebagainya. Nah, jadi dari pengenalan kepada sifat Jalalullah, jadi dari pengenalan dari hati tadi memusyahadahkan, mengganang sifat Jalalullah, di situ timbul khauf. Di situ timbul takutan. Dari hati mengganang sifat Jamalullah, keelokan-keelokan, maka di situ timbul roja yang dinamakan pengharapan-pengharapan. Nah, sedangkan khauf dan raja ini harus seimbang di dalam kita menjalani kehidupan. Itu harus seimbangnya. Kecuali handak meninggal kena. Nah, hanyar dibanyaki roja, mengharap rahmat ampunan daripada khauf, takutan kepada Allah. Handak mati itu banyaki mengharap, bukan dibanyaki takut. Jadi jangan lagi mengingatakan dosa, jangan mengingatakan neraka. Nang diingatakan urang handak mati itu sorga ampunan, sorga ampunan, sorga ampunan, itu aja lagi. Tuhan itu kurang labih aja, Tuhan itu sayang aja, Tuhan itu, nah, itu. Itu nang diingatakan, itu urang nang handak meninggal, itu pakaian urang tu nang di hati. Kalau masih wahini tuh harus seimbang, kalau perlu banyak takut dulu daripada napa, roja. Karena dalam keadaan nafsu kita ini masih nakal, nafsu kita masih manja. Jadi harus banyak takut daripada roja. Itu. Maka patut bagi mukmin muttaqin bahwa ia senantiasa minta pertolongan daripada Allah Ta'ala. Kenapa jar lawan Tuhan minta tolong? Karena sidin sarabanya kawa. Jadi kita minta tolong lawan Allah. Karena apa? Karena keadaan kita nang tahu Allah, nang bersifat alim tadi kan Allah. Kita garing nang tahu Allah. Kita nang kada sing gawian, kada sing duitan, nang tahu Allah. Kita dihina, dicaci maki, kita dilecehkan, yang tahu Allah. Nah, jadi apabila kita mengenal bahwa Allah itu Maha Mengetahui, lalu minta tolongnya hanya kepada Allah. Apalagi di dalam keyakinan kita nang lain kada kawa menolong. Apa sabab? La haula wala quwata. Kadada bisi daya dan upaya. Ya, amun nang urang tu dasar kada bisi daya dan upaya, lalu kita minta tolong, hitungannya kita kada pintar ngarannya. Tahu aja urang tu nah lumpuh, kita minta angkatakan sesuatu atau kita minta tuntun lawan inya lah. Ya kalo, berarti kita tu kada pintar ngarannya. Maka tahu aja urang tu lumpuh, kada bisi daya dan upaya. Tahu aja urang tu kada sing duitan, kanapa jadi baucap, bahutang, maminta lawan urang kada sing duitan, tu ngarannya kada pintar. Nah, ini nanti nah. Karena Allah tahu lawan kita, jadi ke Tuhan bukahnya, minta tolong lawan sidin. Minta tolong. Di dalam tiap-tiap hal ehwalnya. Dan minta peliharaan daripada tiap-tiap kejahatan dunia dan akhirat adanya. Karena nang kawa segala-galanya, nang memberikan manfaat kepada kita hanya Allah. Yang bisa menghindarkan mudarat daripada kita hanya Allah. Baik manfaat tadi dunia atau akhirat, ya kah, keuntungan, kebahagiaan, kenyamanan, hah, kenikmatan dunia dan akhirat, nang kawa menulungi Allah. Ataupun segala macam kemudaratan, bahaya, baik bahaya dunia ataupun bahaya akhirat, sial dunia dan sial akhirat, nang kawa menghindarakan daripada kasialan itu, nang kawa menjauhkan daripada kasialan itu hanya Allah. Nah, jadi ke Tuhan. Lawan apabila kita tu fokus kepada hanya Allah nang tahu, nang lain unda kada tahu, nang lain kada tahu, unda bungul, nang lain bungul jua. Batin kita akan selamat daripada duka cita, daripada stres. Contoh, amun kita ni garing kalo, nah, kita anggap, kita anggap urang lain tu kada tahu kita garing. Nah, lalu urang lain kada maelangi, sangkal lah. Hah? Dangsanakku kada tahu aku garing. Kulawargaku kada tahu aku garing. Biniku kada tahu, haritanku kada tahu. Ya kah? Anakku kada tahu, haritan aku kada tahu. Jiran kada tahu lawan yang kuderita. Wah, bahasa Indonesia ya. Sama ya haritan jua ya lah. Nah, apabila kita meyakinkan manusia kada tahu, batin kita ni selamat kada daripada sangkal? Selamat. Pikiran kita selamat kada daripada stres, daripada kesal? Selamat. Lalu hati ini lapang, pikiran kada punya beban. Karena nang punya beban gerobak bajai. Nah, itu aja nang punya beban. Ya Allah. Jadi kada beban, inya kada tahu. Nang rajin sangkal mangkal tuh, tahu aja unda garing. Kada maelangi unda, kada manjanguk-janguk. Bulu-bulu, bulu-bulu napa ngarannya itu lah? Bulu-bulu matanya kada terlihat ya. Nah, itu. Aneh ini, lalu model ada bamamai, ada kesal karena kita menganggap urang tu tahu. Coba anggap kada tahu. Selesai. Nyaman am dah. Kita ada punya kesibukan, kita ada punya gawian, anggap urang picak, anggap urang tuli, anggap inya kada tahu, selesai. Kadada nang ngomel kita, kesal, nah itu sudah, itu caranya nang samitulah sudah. Caranya nang samitu. Tapi bilanya kita maanggap inya tahu, liwar banar, talalu banar. Nah, ini timbal ngomel muntung kita karena kita maanggap inya tahu. Ya kah? Tahu aja. Ya kah? Kada mungkin kada mendengar, bisa jua talinganya basumpal handset, ya kalo. Jadi kada mendengar lalu inya. Nyaman sama itu. Jadi kita garing kah? Kita ada punya gawian kasibukan kah? Kita kada baduit kah? Anggap dangsanak kada tahu, nang lain-lain kada tahu. Makanya ujar abah guru, mamenderi abah guru, ya kah? Kuitan abah guru nih, mamenderi abah guru, nang, apa, lalat pun jangan sampai tahu kita keadaan kesusahan ini. Nah, coba. Itu pesan ayah jar sidin lawan aku, lalat pun jangan sampai tahu kasusahan kita. Jangan sampai tahu. Artinya awas kam bahabar, awas kam bekesah, awas kam ikam pina baadu-adu di dalam kasusahan. An sampai sama itu. Makanya riwayat sidin kan kada pernah nang model taotang-otang. Ya kah? Anu, ya kita Jadi luar biasa. Nang sama itu. Jadi apabila kita punya prinsip orang lain kada tahu, selamat dah. Jadi kita garing kah? Kita kasusahan kah? Kita punya kasibukan kah? Kita anggap nya kada tahu. Selamat batin kita. Ya Allah. Makanya semuanya itu kan dari kias hikayat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu Nabi kita dilempar lawan batu, belah dahi sidin, patah gigi sidin. Waktu Nabi ditimbai segala macam kotoran-kotoran, waktu Nabi hendak dibunuh dan sebagainya, apa jawaban Rasulullah? Jawaban Nabi apa? Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Maafi aja ya Allah, ampuni aja ya Allah. Inya kada tahu pang. Nah, inya kada tahu pang. Ulun ni nabi, ulun ni utusan pian, inya kada tahu. Padahal Abu Jahal gin tahu ya Allah. Tapi Nabi nang sama itu punya prasangka, inya kada tahu. Jadi inya nang sama itu balalaku lawan ulun. Jakanya inya tahu kada nang sama itu pang. Nah, itu. Ya lah. Model bini tu ya kalo. Inya kada tahu lawan kita. Makanya wani menjawab, wani memanglah. Bini kada tahu lawan kita, nang bahwasanya kita ni anak mintuha. Anak mintuha. Nah, itu. Jadi ujar Rasulullah, ampuni, maafi, karena inya kada tahu pang. Nah, ini kan modal. Ini modal ilmu untuk kita. Ini akhlak Rasulullah. Supaya kadada kekesalan, kejengkelan, kadada. Kesangkalan. Oh, ya Allah, makan aja gin munnya sangkal. Inggih, apalagi hati munnya sangkal. Nah, ini nah jalannya, mudah-mudahan ya Allah Ta'ala menolongi lawan kita ya Allah. Ada kita itu badadahulu menyangka kada mungkin nya kada tahu, liwar banar. Nah, di situ lalu baulah nang sakit tu kita jua, nang baulah sakit pikiran kita jua. Ya kalo, nang baulah panas utak lawan hati kita jua, pahabisannya panas dalam, lalu sariawan. Mana buktinya sariawan? Muntung nah, pecah-pecah muntungnya ya kalo. Artinya menyambat-nyambat lah. Kan jadi anuannya apa jar kita, penentuannya di kita jua. Coba tadi umpat Rasulullah sebagai uswatun hasanah ya kalo. Nah, jadi jar sidin, hanya kita minta tulung lawan Allah. Karena Allah tahu lawan keadaan kita. Allah napa menulung lawan apa keperluan-keperluan kita. Ini nang harus bapasangan di hati kita nih lah. Sebab kita dan alam semesta hakikatnya kada kawa menulung, kada kawa menghindarakan. Jadi menulungi kada kawa, mengelak kada kawa kita nih. Semuanya itu dari Allah. Semuanya dari Allah. Jadi tafwidnya, taslimnya hanya kepada Allah. Hanya kepada Allah. Nang ujar Sayyidina Ibrahim alaihissalam, ya Allah, hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Ujar Jibril, him, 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 apa habar nang unda tulung kah nyawa? Ujar Nabi Ibrahim, hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Cukup Tuhan tahu nang aku di dalam api nang dinyalakan oleh Raja Namrud. Kada perlu aku minta tolong karena pertolongan Tuhan, tahunya Allah itu sudah pertolongan untuk aku. Tahunya Allah kepada aku sudah adalah pertolongan bagi aku. Nah, ini tafwidnya ini tadi nah. Nah, tafwidnya. Lawan munnya kita tu lah baadu-adu kalo. Kita mengeluh baadu-adu. Kalonya kita baadu-adu dengan seseorang, baik seseorang ini maras lawan kita, baik seseorang ini adalah sayang lawan kita, inya akan mencarikan jalan keluarnya, solusi kah ngarannya. Nah, kalau inya sayang, kalau inya maras, amun kita tabarung baadu-adu lawan urang nang sebenarnya johirnya aja kisah maras, padahal dalam hatinya muar lawan kita. Apa habarnya? Hapus jara jar. Kita baadu-adu, unda beheraan, untung kada mati nyawa jar. Iya kalo? Han. Jadi mun kita baadu-adu kepada urang nang maras, urang nang kasih sayang, itu pun termasuk memberatkan kepada mereka. Tapi apabila kita baadu-adu kepada urang nang hatinya sudah dengki kepada kita, muar lawan kita, dihapusakannya. Jadi nang lebih baik uskut wala tatakallam. Baik baadu-adu lawan Allah. Lawan Allah, karena di Allah segalanya. Wa ufawwidhu amri ilallah. Wa ufawwidhu amri ilallah. Innallaha basirum bil ibad. Unda serahkan semuanya itu lawan Allah. Sidin tahu aja, sidin tahu aja. Ya nang ada doa, ya kah, nang ujar abah guru tuh. Jadi dikacak dulu nih ini, nah, dikacak. Lah, bakacak dulu, nah, bakacak dulu. Jadi ibu jari ini dikacaknya sidin, nah. Kacak. Imbah itu hanyar baadu lawan Allah nih kan. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka. Lawan pian ulun baadu, lawan pian ulun baadu. Wa bikal musta'an, pian aja nang kawa. Nah. Wala haula wala quwata illa billahil azim. Jadi sambil membaca nitu, sambil dilunggarakan. Nah, sambil bebuka. Nah, sambil Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, itu. Di antaranya anu doa abah guru bahari tah, itu. Ya kah? Nah, jadi kita sama-sama ai maamalakan ya kalo. Itu mudah-mudahan sidin ridho mintu nah, ya kalo. Itu jadi nah bakacak, dikacak dulu ibu jari nih, seakan-akan kita dalam kesempitan asalnya nih. Dalam keadaan kesempitan. Lalu ai nah, Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil azim. Allahumma lakal hamdu, segala pujian nang sabit untuk pian ya Allah. Pian segala-galanya. Sebenarnya ya Allah, bagus berataan, jaka bahasa kita tah. Apakah nang pian takdirakan lawan ulun? Apakah nang pian rencana untuk ulun? Apakah nang pian putusakan lawan ulun? Sebenarnya alhamdulillah, sebenarnya alhamdulillah. Segala puji bagi pian, bagus berataan. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka. Namun nang ngaran ulun ni hamba pang neh. Ya kah, nang ngaran ada sifat basyariah, artinya marasa nang pahit, marasa padas, marasa kalat, marasa jengkel, kesel, dan semua. Tapi ulun kada baadu lawan nang lain, hanya lawan pian. Wa ilaikal mushtaka, hanya lawan pian ulun nah baadu nah. Hanya lawan pian. Nah, ya Allah, tuh sakitnya di sini nah. Nah, kalau aja, toh sakitnya di sini ada kalau aja. Wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an. Kadada nang kawa menolong, pian aja. Pian aja. Ulun lawan pian. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Empat kalimat lah, empat kalimat. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa bikal musta'an wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jadi sesuatu ada masalah apakah, masalah apakah, itu aja kita. Nah, malam-malam ya kalo. Insya Allah ada longgar, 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 longgarnya. Nah, itu ada aja. Nah. Walaupun rasanya asa pecah kepala, ya kalo, rasanya asa sulit, rasa berat, rasa apa, tapi akhirnya balunggar, balunggar, balunggar begitu dah. Itu. Itu doa Abah Guru di antaranya lah. Nah, jadi minta pertolongan kepada Allah tiap-tiap hal ehwal, karena sidin nang maatur-aturnya, lawan sidin aja julung lawan nang tukang napa ngarannya nih, ibaratnya apa ngarannya, wan nang maulahnya tukang rakit, rakit merakit ya kalo. Nah, julung nang tukang merakitnya sidin, sidin nang merakitnya berataan julung. Nah, ada mungkin nang maulah rakitan sidin kada apa, kada kawa membulikakan, kada mungkin, mustahil. Ya kalo, ampunnya jua. Dan minta peliharaan daripada tiap-tiap kejahatan dunia dan akhirat. Nang kawa memelihara kita daripada sial, mudarat, kejahatan dunia akhirat hanya sidin aja. Nang lain kada kawa. Kenapa? Inya lemah jua tadi, lemah. Kada kawa. Summa qala hayyun wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. إلهنا، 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 قد تعرض لك بهذه الليل المتعرضون، وقصدك القاصدون، ورغب في جودك ومعروفك الطالبون، ولك في هذه الليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان نفحات ومواهب وعطيات تجود بها على من تشاء من عبادك، فاجعلنا اللهم ووالدينا والحاضرين والديهم وجميع المسلمين ممن سبقت لهم منك العناية. ها نحن دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان. بارك اللهم لنا. وأعده علينا وعلى جميع المسلمين سنين بعد سنين وأعواما بعد أعوام، زايدين لا منتقصين، راضين غير ساخطين، مجتمعين لا متفرقين، مقبولين لا مطرودين، وعلى طاعتك أعنا يا رحمن. اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إن لك في هذه الليلة وكل ليلة من شهر رمضان عتقاء وطلقاء ومقضى وسراحا وأجراء وأمناء من النار، واجعلنا اللهم ووالدينا والحاضرين والديهم وجميع المسلمين من عتقائك وطلقائك ومن نقبائك ومن أجرائك ومن أمنائك من النار. اللهم أجرنا من النار سالمين. اللهم أجرنا من النار سالمين. وأدخلنا الجنة آمنين، واكفنا شر مصائب الدنيا والدين، وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، واجعلنا ووالدينا والحاضرين والديهم وجميع المسلمين من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أشهد لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. Di hati sahajaku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala.